Perjanjian dengan sang buaya. Di Sungai Kinabatangan, Sabah, terdapat satu legenda yang berlegar di kalangan penduduk setempat perihal sebuah kisah perjanjian lama. Dikatakan perjanjian tersebut dikenali perjanji dengan buaya atau dalam bahasa masyarakat etnik orang sungai disebut sebagai gegejanji gunai buaya. Kandungan dalam perjanjian itu cukup ringkas. Sesiapa yang berketurunan daripada masyarakat etnik orang sungai tinggal di sepanjang Sungai Kinabatangan atau di lain-lain tempat tidak boleh diganggu apatah lagi dibaham oleh sang bedal. Sama ada kisah ini hanya sekadar suatu mitos atau sebaliknya, tidak dapat dipastikan kebenarannya. Meskipun kisah perjanjian ini tidak 100% dipegang sebagai kepercayaan pada hari ini, ia tetap menjadi satu khazanah bernilai kisah nenek moyang orang sungai yang diperturunkan dari satu generasi ke generasi lain. Berdasarkan bukti lisan daripada beberapa orang warga emas tempatan, gegejanji gunai buaya atau perjanjian dengan sang bedal merupakan sebuah peristiwa yang benar-benar berlaku di dalam budaya masyarakat etnik orang sungai, terutama bagi mereka yang sudah lanjut usia. Menurut seorang warga emas yang bernama Mak Andam Bahima Sapiudin, 65, perjanjian ini dipercayai bermula di antara seekor raja buaya yang digelar Aki Turonggari dengan seorang wanita tua yang lebih dikenali sebagai dukun aduk si bulik-bulik. Mengikut inti pati perjanjian itu, selagi pantang larang seperti mandi, membasuh pakaian atau mencari rezeki di sekitar sungai dipatuhi oleh anak cucu aduk si bulik-bulik, maka selagi itulah keturunan Aki Turonggari akan mematuhi perjanjian itu. Bukan mitos dan bukan juga legenda, kata Bahima, walaupun gegejanji gunai buaya sekadar cerita yang diwarisi dari satu generasi ke generasi yang lain. Ia tetap memberi kesan dalam kehidupan masyarakat etnik orang sungai. Tidak heranlah jika cerita itu ada yang diyakini mereka walaupun tidak kurang juga yang menganggapnya sekadar cerita hayalan. Tidak dinafikan sama sekali ketentuan nasib insan yang sememangnya adalah hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gegejanji gunai buaya seolah-olah terpakai pada kehidupan masyarakat etnik orang sungai. Ketika mereka masih berpegang kukuh kepada pantang larang yang dipersetujui antara aduk si bulik-bulik dengan Aki Turonggari, seingat anggota masyarakat generasi tua di sepanjang Sungai Kinabatangan, belum ada antara mereka atau anak cucu mereka di baham buaya. Selain Bahima, kisah perjanjian tersebut turut dikongsi oleh 5 orang nelayan dari Kampung Sukau, yaitu Sumanto Slamet 52, Arismail 38, Kamsa Ahmad 29, Ridwan Takasi 45, dan Ramli Juair 41. Meskipun belum pernah di antara mereka diganggu sang bedal, langkah berjaga-jaga tetap diutamakan setiap kali mereka turun ke sungai untuk menangkap ikan. Memang tidak dinafikan kelima-lima orang nelayan ini mendakwa pernah terserempak dengan keturunan sang raja buaya. Peristiwa menakutkan itu dialami sendiri oleh Ridwan yang berseorangan sedang asyik menarik bubuk udang gelah yang dipasangnya. Bagaimanapun keasikan itu dikejutkan dengan kemunculan seekor buaya sepanjang 15 kaki di ujung perahunya. Dia yang terperanjat dengan situasi yang mencemaskan itu tidak mampu berbuat apa-apa melainkan mulutnya terkumat-kamit membaca doa. Pun begitu, nasib masih menyebelahinya karena buaya tersebut perlahan-lahan tenggelam dan menghilang ke dasar sungai. Namun demikian, bukan tidak pernah sang bedal menyambar manusia di tebing sungai sebagai santapannya. Difahamkan pernah berlaku kes pada September tahun 2013, seorang pekerja ladang di sebuah syarikat perladangan kelapa sawit menjadi habuan sang bedal. Pekerja lelaki warga Indonesia yang berusia awal 20-an itu dikatakan sedang menjala ikan di hulu Sungai Kinabatangan hingga lewat petang. Tanpa mengindahkan papan tanda yang melarang kegiatan memancing atau menjala di kawasan berkenaan, pekerja terbabit dan rekannya tidak menghiraukan dan melangkah masuk ke dalam sungai hingga ke paras pinggang. Malang tidak berbau, kelekaan mereka yang terlalu asyik menjala ikan berakhir dengan satu tragedi yang mengerikan. Kehadiran mereka di kawasan itu rupa-rupanya telah dihidu oleh seekor sang bedal yang membaham salah seekor daripada
salah seorang daripada mereka dalam sekali mata. Antara realiti dan cerita kegejan Jigone Buaya mungkin ada kebenarannya. Ketika masyarakat etnik orang sungai anak cucu aduk si bulik-bulik masih berpegang teguh kepada pantang larang ketika mencuci pakaian, mandi, atau mencari rezeki di sungai. Anak cucu Aki Turanggari pula tidak pernah lupa akan syarat yang dikenakan oleh raja mereka. Yang pasti, masyarakat etik orang sungai di Sungai Kinabatangan dan Sungai Segama atau di mana saja di Sabah tetap tabah meneruskan kehidupan di tebing sungai meskipun masih teguh berpegang pada janji itu. Mereka cukup pasti sang Bodal bukanlah penghuni sungai yang boleh diberikan kepercayaan sebagai teman.